Namoru é ka maridu i mudjer. Namoru é un forma pa bu konxe kel pesoa, pa bu sabe si más tardi nhos pode forma un família ô nau. Má u ki ta kontise nes momentu, nu sta ta vive un sosiedadi ki kes valoris ki é própi namoru sta ta konfundidu namoru ku maridu i mudjer. Purtantu, kuandu bu ta konfundi namoru ku maridu i mudjer, abo bu ka sta ta pripara pa bu ten fidju. U ke ki jovens ta flau akontese? E ka akontese nada, purki bo si bu faze un kuza, bu sabe, pur izemplu, prudutu di bu trabadju kuzé ki bu ta kodje. Purtantu, si bo realmenti bu sa ta namora komu namoru, ki no é un atu seksual, purki jeralmenti oji en dia kuzé ki no sa ta odja na jovens, es é prazer. Purtantu, nen é ka alegria ki es sa ta buska, nen é ka filisidadi ki es sa ta buska, é prazer di vida, prazer momentaniu. I es es ka sa ta pensa na forma família. Purki kuandu bu pensa na forma família, jeralmenti bu ten un priparason di bazi. Purki é ka é pusível.